telefon işareti hala var. Telefon işareti duruyor. Arabayı durdurdun mu? Durdurdum, stop ettim arabayı. Aküyü yer böyle ya. Her taraftan geliyor sanki. Ha? Şuradan geliyor yani, titreşimi hissediyorum sesi. Nereden geliyor? Şuradan bir titreşim var mesela. Sağda da var. Allah Allah. Motordan geliyor. Buradan mı geliyor acaba? Anlamadım ki nereden geliyor. Arkadan geliyor, şuradan geliyor ama.